Къусраты Никъалайы фырт Илья. Райгуырдис 1920 азы Цхинвалы районы Громы хъӕуы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы хӕсты фыццаг къӕпхӕны орденӕй. Демобилизацийы фӕстӕ 1905 азы Илья ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕу Громмӕ. 1989 азы ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны геноциды политикӕйы фӕстиуӕгӕн. Къусраты хӕдзармӕ ӕрбабырстой гуырдзиаг экстремисттӕ. Йӕ мулк фесӕфтой, хӕдзар байстой ӕмӕ йӕ басыгътой. Фос атардтой. 2000 дыккӕгӕм азы ветеран амард. Йӕ фыдыфыд Къусраты Никъалайы фырт Ильяйы тыххӕй дзуры юстицийы кӕстӕр уынаффӕгӕнӕг Къусраты Руслан. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы экспертон-криминалистикон хайады прокурор-криминалист. Абон ӕз радзурдзынӕн мӕ фыдӕлы тыххӕй Къусраты Никъалайы фырты Ильяйы тыххӕй. Громы хъӕу уыд царды уӕззау уавӕрты тыххӕй йӕ бахъуыды райдайӕн кълӕсты скъола ныуадзын ӕмӕ колхозы кусын райдайын. Мад ӕмӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ цӕмӕй дардтаид, уый тыххӕй лӕппу бинонты бӕрн йӕхимӕ райста. 1944 азы йӕм фӕсидтысты ӕфсадмӕ. Службӕ кодта Сомихы Турчы арӕныл. Арӕныл радгӕс уыд йӕ хӕстон ӕмбӕлттимӕ, хъахъхъӕдта йӕ знаджы ӕрбабырстӕй. Демобилизацийы фӕстӕ Илья ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕу Громмӕ. Уым йӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ мад ӕмӕ йӕ дыууӕ ӕфсымӕртӕ. Йӕ фыд та уӕдмӕ сӕфтыл нымад уыд ӕмӕ йӕ нал ссардтой. Илья афтӕ фӕдзырдта: Мах ӕууӕндыдыстӕм Уӕлахизыл, зыдтам раджы уа, ӕрӕджы уа, уӕддӕр фашизмы фӕтых уыдзыстӕм. Стӕй хӕст куы фӕци, уӕд нӕ амондӕн кӕрон нӕ уыд. Уыдон уыдысты ӕмбарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ. Илья уый фӕстӕ ма куыста колхозы, стӕй рахызт нефт куыстытӕм, ӕхсӕзмӕйон квалификаци курсытӕм. Уырдыгӕй ӕрыздӕхт ног арӕхстдзинадмӕ ӕмӕ зонддзинадимӕ. Илья Николаевич уыд ветеранты организацийы активон уӕнг ӕмӕ суанг Мӕскуыйы Уӕлахизы парады дӕр уыд. 1909 азы Къусраты Николайы фырт Илья ногӕй сымбӕлд фашизмы фӕзындтытыл. Ацы хатт гуырдзиаг агрессийыл ирӕтты ныхмӕ. Йӕ мыггаг ын гуырдзиагыл ивын кодтой, фӕлӕ не сразы. Уый адыл ын йӕ хӕдзар басыгътой ӕмӕ йын йӕ фос атардтой, ӕмӕ ветеран ӕвӕгӕсгӕйӕ баззад. Фӕстӕдӕр-иу хъыгзӕрдӕйӕ ӕрымысыд, хӕсты-иу знагимӕ куыд тох кодта, уый, фӕлӕ иннӕ знаджы раз ӕдых разынд. Илья кӕд зындзинӕдтӕ ӕвзӕрста, уӕддӕр-иу кӕддӕриддӕр-иу йӕ костюм скодта, цӕмӕй стыр уӕлахизбон йе мбӕлттимӕ театралон фӕзы сымбӕла. Фӕлӕ 2020 дыккӕгӕм азы йын нал бантысти театралон площадимӕ йе мбӕлттимӕ фембӕлын.